Чӑваш Енре фермерсем тӗрлӗ ял хуҫалӑх таварӗ туса илеҫҫӗ. Анчах та вӗсене сутассипе чӑрмав тухса тӑрать. Лавккасене, пысӑк суту-илӳ центрӗсене пушшех те вырнаҫтарма кансӗртерех. Кирлӗ пек ҫитӗнтермелле, упрама пӗлмелле, курупкасене пӗр пек виҫеллӗ чӗркесе хатӗрлемелле. Пур фермер та ҫакна кирлӗ пек пурнӑҫлаймасть. Ҫавна май тахҫанах ыйту тӑрать, агрегатор йӗркелемелле. Республикӑра нумаях пулмасть ӗҫлеме пуҫланӑ «Флоренция» пӗрлешӳ ҫак хӑйне евӗр кӑлтӑка ӑнӑҫлӑ пӗтерсе пырать, тӗллевлӗ ӗҫлет. Хӗрлӗ сухана пӗрисем тасатса тӑраҫҫӗ, теприсем ятарлӑ савӑта хураҫҫӗ, виҫҫӗмӗшсем виҫсе чӗркеҫҫӗ. Ҫӗре яхӑн ҫын кунсерен пӗр ӗҫ тӑвать. Кунта пысӑк суту-илӳ ҫурчӗсене тавар яма хатӗрлеҫҫӗ. Ура ҫинче кунӗпе йывӑр тесе каламастӑн, но лайӑх, мана килӗшет. Хӑяр, симӗс сухан, петрушка, укроп и кинза. Тирпейлесе машина урлӑ кӑларатпӑр виҫсе. Ҫавӑн пекех пӗрлешӳре кишӗр, салат, помидор, купӑста, баклажан курупкасене тултараҫҫӗ. Чӑваш Енре туса илекен ҫимӗҫ те пур, анчах хальлӗхе сахалтарах. Пахча ҫимӗҫе тӗрлӗ хуларан кӳрсе килеҫҫӗ. Сӑмахран, симӗс сухана кунта Киров, Оренбург облаҫӗнчен ҫитереҫҫӗ. Ҫул ҫинче 2 кун иртет. Ирхине ятарлӑ пӗчӗк савӑт ҫине чӗркесе каҫхине лавккасене ӑсатаҫҫӗ. Ҫапла 3 кун ҫухалать. Ҫавна май Флоренци пӗрлешӳ малалла республикӑри фермерсемпе ҫыхӑну тытас тӗллевлӗ. Йӑран ҫинчен тин ҫеҫ татнӑ пахча ҫимӗҫпе ӗҫлемелле. Чӑваш Енри фермерсемпе тӑрӑшсан паянхи ҫимӗҫе паянах сентре ҫине кӑларма пулать. Ҫапла палӑртаҫҫӗ ертӳҫӗсем. Ҫак предприятисене вӑл савӑнтарать, мӗншӗн тесессӗн эпир нумай пулмасть хамӑра валли тӗллев лартнӑччӗ. Ҫак агрегаторсем туса Чӑваш Республикинче ӗҫлекен пӗчӗк хуҫалӑхсене те тата пысӑк хуҫалӑхсене те пӗр пек продуктсене пухса вӗсене тӗрлӗ ҫӗрте ӗҫлекен потребительсене ҫитересси. Ку ӗнтӗ суту-илӳре те тата тен тирпейлекен отрасльте те пулма пултарать. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек агрегаторсене ӗҫлеттерни вӑл питӗ усӑллӑ. Ҫакӑн пек агрегаторсем Чӑваш Республикинче ман шутпа тӑваттӑран мала пулма пултараймасть, мӗншӗн тесессӗн вӑл питӗ хӑйӗн специфики пур ҫакӑн пек предприятисен. Ҫавӑнпа та ҫывӑх вӑхӑтра эпир ҫак ӗҫе мӗнле тӑвасси пирки калаҫса татӑлтӑмӑр, мӗншӗн тесен ҫак предприяти ҫак стандартсемпе, принципсемпе ӗҫлесе пыни пире савӑнтарать. Вот кунта эпир кӗске вӑхӑтра хамӑр тӗллеве пурнӑҫа кӗртме пултаратпӑр тесе шутлатӑп эпӗ. Ҫак агрегатор вӑл пӗтӗм ҫак фермерсенчен продукцине тӗрӗс пуҫтарать те холодильниксене хурать, кайран тӗрӗс упаковка туса хӑйсен ҫак продукцине йӗркеллӗ коробкӑсене тӗрлӗ регионсене илсе кайса сутать. Вунултӑ распределительный центра илсе кайса сутать продукцине. Кунте Мускавран пуҫласа кунта Владимирская область, Ярославская область, кӳршӗ регионсенче сутӑнать пирӗн продукци Урал таранах. Тавар вырнаҫтармалли пур. Ҫавна май халӗ фермерсене йӗрке ыйтнӑ пек пахча ҫимӗҫпе ӗҫлеме вӗрентесшӗн. Ҫак тӗллевпех ҫитес ҫул фермерсен шкулӗ уҫӑлсан ҫӗнӗ юхӑм кӗртеҫҫӗ – пахча ӗҫӗ. Паллах, унта пӗлӳ илекенсене Флоренци пӗрлешӳ ӗҫ-хӗлӗпе те паллаштарӗҫ. Тӗрлӗ ҫӗрти тавара пӗр вырӑна пухса малалла пысӑк суту-илӳ ҫурчӗсене ӑсатмалли пӗрлешӳ йӗркеленсен вӗсене патшалӑх та пулӑшать. Е кӑҫалтан патшалӑх пулӑшӑвӗ пирки каласа хӑварас пулсан, ҫакӑн пек агрегаторсем ҫаксене, ҫакӑн пек ӗнтӗ хранилищӗсем, холодильниксем тӑвакансене эпир 30 процентне оборудовани илсен 30 процентне саплаштарса паратпӑр ҫак тӑкакӗсенчен ӗнтӗ. И ҫак продукцине илсе кайма техника туянакансене тягач тепӗр фургонсем илсен ӗнтӗ вӗсене 40 процентне, ҫак тӑкаксен 40 процентне саплаштарса паратпӑр. Чӑваш Ен иккӗмӗш ҫӑкӑр туса илессипе палӑрать. Ҫавна май ҫывӑх ҫулсенче ҫӗрулмипе тата аш-какайпа ӗҫлекен агрегаторсем те уҫӑлмалла.